Yen Soko TV habwigoro kumurikira ekerero kiomoroke wa Isaac Hoyugi kurwase kenyoro kia bomorito kigutuka se ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirange County Nyamira uyorenge no kugania kugusirwa school fees irinda so ya segre class ke grade gikomia se school ya menyanya yegi Adventista niko bona konyirwe niko mujumbe wa West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka gwetera service yaye hanyara koba gakumuriro moroke uyo school fees ase school ya bose kumurira ase school ya kebirigo yabamura na kumwakandra school fees iritkoria rero abara ibande abo barwa kibesa cyogosira hence umwaruki wo kwegenderia no mujumbe umukoro West Mugirango Mheshimiwa Vincent Kemosi umunchiria Rogers Muturi naboigo habasaki be bose naboigo haba abashabiki be getaseni kiga Yen Soko TV no litwe school ko nyone gas abe bulbane e kondo ba ko na ndiste ki matukons no nenchara tukurara dintencha na ndinda butucha to ira no school to tari kitende abe bulbane mbali ko nyara na tiba akora mbali ko atikende ndi na akora matera ndangi menya ningo atimojo bayibuli mbabwati besa mbabwati kende barangire yasurikira umwana oyo ntutweka ntoko nyare kiagera una tole nsaiga otujandegede na intu onyale banyale ko osangiriri eri bwarwane na 7,800 chikokonya umwana atagende school ngolende asesagulia yobole merugwale ngasumuchioyo igoto wakera station yetu mbiamono egasiemo gokora yendera gokora matukonsi ekiagare gasiemo gokora nyasauri igoro mbakabairaneri nane mbakabakani ekiana kene yonse gokora bari abamino nyasauri igoro nawe tasere ko dingente ko gokora nekiagere nane nabo kwendera ko bagoko system wa matukonsi ngolende gendera gutwara moyo mubwate nane muyaka mo konya abantu bonsi tari gauka kurende usi yonsi na asende asimukunyara kenyingi mako oyo mintoro cha simuturi aspiring MP ya West Mugirango na atwajisini kiriwe 20 noyo minto Kemosi Vincent the former MP ya West Mugirango na atwachiri bukomi na wachira chionsi igotiganya sawa